Nyob zoo, ceeb koob, zwj hli, zwj tim 7, xyoo 2023. Ntawm no kuv yog Zes Kais Yaj xeem Xyooj. Kuv tseg tau ntau hnub lossis puas ib hlis ob hlis dhau los no tsis tau rov los ntsib koj kuv peb sawv daws nyob rau saum YouTube lossis puag Tuam Ceeb suab nruab ntug. Xyoo no yog xyoo tshiab, kuv Zes Kais Yaj xeem Xyooj yuav los tham lus xyoo tshiab pub rau kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Lub neej ntawm Hmoob qhov tsis txawj tsis ntse thiab lub neej tsis zoo, yog yuav hais lo lus tiag rau nej thiab kuv yog sawv daws tsis sib hlub. Koj xam khib kuv xam txeem, lub neej thiaj tsis zoo. Tiam sis xyoo tshiab los lawm kom sawv daws no lub siab nthuav dav rau txoj kev tsim txiaj, lub siab nthuav rau qhov zoo uas kom muaj hmoo, lub neej thiaj tsim txiaj. Yog nthuav dav rau qhov tsim txiaj, yuav coj koj kuv peb ua ke tau. Lub neej ntawm Hmoob yog qhov zoo, yog Hmoob sib puag xub pwg, es kom Hmoob hwm tus Tswv uas Hmoob ntseeg Hmoob teev. Hmoob tus neeg tsim txiaj ntawd, nws lub meej mom yeej nchuav qhov zoo, qhov dav, qhov yog, qhov tiag los pub rau Hmoob. Tiam sis koj teev tsis yog li kuv teev, kuv teev tsis yog li koj tiam, Hmoob thiaj tau tus xyob txhiaj na. Mas xyoo tshiab los no lawm, thov kom Hmoob coj lub meej mom tsim txiaj kom muaj nyiaj, coj lub neej kom zoo, ua neej kom muaj hmoo. Koj kuv peb sib hlub, tub ntxhais thiaj noj koj qhuab mloog kuv qhia. Loj hlob los muaj kev txawj ntse thiaj tau nom tau tswv, xub pwg thiaj tau nrog coj hnub qub thiaj muaj nyiaj muaj kub kwv tij Hmoob. Nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas uas yog peb teb chaws, nyob rau teb chaws Tuam Tshoj uas yog peb teb chaws av loj uas Hmoob nyob coob tshaj dua ntais. Koj kuv yuav tsum noj koj qhuab mloog kuv hais, lub neej thiaj zoo. Tsis vaj kho tsev kom chaw dav, tsis vaj kho loog kom chaw zoo, Hmoob lub neej thiaj li tsim txiaj. Txhob hais tias yuav mus faib liaj faib teb ces tsis sib haum, koj kwv txuas kuv kwv qws. Thov kom kwv tij Hmoob tso lub tswv yim no tseg. Cov koj kwv qws kuv kwv txuas, cov no yog cov txheeb ze nkaus nkaus xwb. Tej zaum yog yuam yim dab laug uas yog sib zeem. Cov no thov kom sawv daws tso tseg. Es ib ob daj ntawd cia koj yuav los koj tsis nplua nuj, kuv poob los kuv tsis pluag. Es kom koj txhob nam kuv, kuv txhob nam koj, koj txhob cam thawj kuv, kuv txhob cam thawj koj. Es kom sawv daws no sib hlub, lub neej thiaj zoo. Lub xeem yog tshoob kos xwb, thaum ub yog ob kwv tij xwb, tiam sis ncau los tom qab no sawv daws muab ua 12 xeem. Tuaj mus rau teb chaws Xov Txawb teb chaws Amelikas sawv daws muab ncau ua 17 18 xeem lawm. Qhov ncau ntawd nyob li xeem Vwj yog ncau los ntawm tus poj niam lub npe hu ua Vwj xwb, tsis yog nus muag qhwv quav na, yog niam loj niam yau. Ces tus txiv tsis hlub tus niam loj, tus niam loj lub npe hu ua Vwj, ces sib cais qhov ntawd lawm, ces tus niam thiaj coj cov me nyuam ntawd mus ua xeem Vwj raws niam lub npe lawm xwb. Tswb los tib yam, Faaj los tib yam na, tsuas yog mus sib kis tawg ntawm qhov uas tsis txawj coj xwb. Mas kuv piav ntawm Vwj kom meej meej rau nej, tsis yog qhwv quav thiab nej na. Lo lus feem ntau nej hais paub nej hais tias qhwv quav dim su rau dab laug, tab sis tsis yog. Mas kuv tham rau nej, nkawd yog nws muaj niam loj niam yau, tus niam loj hu ua Vwj, tus txiv tsis hlub. Txog thaum kawg sib cais sib tawg, koj coj ib co kuv coj ib co, ces koj tub txhob yuav kuv ntxhais, kuv ntxhais txhob yuav koj tub. Yog yuav ib tiam kom muaj cov tsis tsheej haj, kom muaj cov tsis tsheej noob. Yog li ntawd ces thiaj muaj ob pab ua Vwj thiab os. Qhia nej sawv daws li ntawd. Hmoob lub neej mas xav kom sawv daws tso tseg, sawv daws tso tseg. txoj kev qias dub, txoj kev lim hiam. Koj ntshai ntshai tsam kuv muaj na, qhov no kom Hmoob tso tseg na kwv tij Hmoob. Kuv muaj koj ua hauj lwm rau kuv, kuv pub kom txaus koj noj, muab nyiaj kom txaus koj siv, es koj ua kuv txoj hauj lwm ua tiag tiag li, koj tug kom kuv lub neej loj hlob, kuv hlub tau Hmoob coob tshaj qub, kuv pab tau Hmoob ntau tshaj qub. Tiam sis Hmoob tsis coj qhov no. Yog hais tias koj muaj ces koj saib tsis taus tus pluag, koj ntse koj saib tsis taus tus ruam. Tab sis kuv twb hais los rau nej sawv daws hais tias tus ntse kom hlub tus ruam, tus ntse kom hwm tus ncaj no na. Ces tus pluag tus ruam, tus ntse hwm tus ncaj. Tus ncaj ntawd nws tsis yog tsis ntse, nws ntse tshaj plaws, nws ncaj tshaj plaws. Peb yuav tsum hwm nws, nws thiaj muaj lub tswv yim nthuav pov puag peb sawv daws. Tiam sis thov kwv tij Hmoob sawv daws sib hlub, xyoo tshiab los lawm, sij hawm tshiab yuav los poob rau koj kuv peb sawv daws nrhiav dua yam zoo los ntxiv. Sij hawm tshiab yuav coj peb ua noj ua haus, yuav coj peb ua lag ua luam, yuav coj peb kawm txuj kawm ci. Cov no yog cov xyoo tshiab, kom tu tsiaj huaj vam ntau tshaj qub, khwv nyiaj kom tau ntau tshaj qub, ua qoob loo kom tau ntau tshaj qub, ntaus kev phooj ywg kom mus dav tshaj qub, ua lag luam kom mus dav tshaj qub, tu tub ki kom vam coob tshaj qub. Tsis hais tub nyab, tsis hais nyab xeeb ntxwv tub xeeb ntxwv, yog muaj txij muaj nkawm lawm lub neej kom zoo tshaj qub. Yav xyoo laus dhau los lawm nej twb pom yam tsis zoo tso tseg txhob coj txhob siv lawm, nrhiav tswv yim tshiab ua qhov tshiab los ntxiv kom lub neej zoo tshaj qub, lub neej thiaj zoo tau. Kwv tij Hmoob, kuv Zes Kais Yaj Xeem Xyooj los coj koj kuv peb tham los puav li no, kom nej tau koob tau hmoov los ntawm tus Tswv peb ntseeg thiab peb teev tiam los tau ntau txhiab xyoo. Es kom nws foom koob hmoov pub Hmoob txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kom sawv daws pom hais tias luag lwm yam neeg muaj qhov txawj ntse lawm tshuav Hmoob, mas nws yuav cob koj kuv peb sawv daws kom tau koob tau hmoov na. Es kawg no foom koob hmoov sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo.